Khotso mo mamedi a ratehang. Dumela motho e motle. Ntota e batla eng man? Ntota e batla eng? Date Maine Khotso. Ntate Motlaong. Monna o batla Mofokeng a ko ntwetse ngwana Chief. Monna o batla eng hle banna? Ngwana a nkuwe motho a nke ngwana a fumanwa a kwalletswe ka wardropong a se a ile bophelo bo fedile. Hore na monna o batla Maine bathong. E batlang tota Maine. Ntate Motlaong. Man. Ntate Maine, ha o ka sheba maphelo a rona o ko tsama education mona wena Mofokeng wa ka ngwana Chief. O tlo bonela bohlano ho etsala eng ho rona. Hona le batho ba sa robalang ka jeno bosibona kaofela ha e sale di gumbaza the whole night. Hona le batho ba hlabilweng ka dithipa ka jeno ba shwele bana ba bona ditopo makeisheneng a rona. Ke rona ke ka mo re phelang ka teng la bohlano Moqebelo Sonta o nke koloi o ya di mortuary lo bona batho ba shweleng o ya di police station di charge office o ile bona madi maponisa ke sono ba lokela ho thiba batho ba tla mono o lo sheba hape maponisa ka mo ileng sono ka teng tshwantse ba ile thiba di gang bana ba rona ba tswetsweng ke rona ba sa tswalwang ko ona maponisana ba tswetsweng ke rona ba ile di gang o sane be re lla re maponisa ha sebetse maponisa re dula le bana ba ire ha ba tswa ka bantsha dithipa re otla medidi etsane re shapa melodi ha ba spina dikoloi ka makeisheneng re shapa melodi re shapa medidi etsane sheba maphelo a rona hore a jwa makeisheneng Friday Saturday Sunday ka manta re a matha re lo kadima ditšhelete o roma mosadi ntha a ko mathemo mamontha o lo nkadimela ho Maine mane ke mpe ke be tšhelete ke be le tšhelete ya ho ya mosebetsing ke etseng never Maine man tsama Mofokeng ko fe sebaka Ntate Motlaong re ke nyolowa mona mo ho leng ho be nane o lena itse ha o le qala fatshe hai ya ba Ntate Motlaong ke sheba ka thoko honna ka boela ka sheba ka hare honna ne re monna o batlang monna man o funani ntota man monna ko bue na o batlang ha ka bue monna o batlang ba lefatshe lena ha le mokoloti sepheo sa hao ke sepheo hallelujah amen hallelujah lebaka la hao la ho phela ke le teng hallelujah monna a ko bue Ntate Motlaong se ha ka jeno lena ke ne ke tla re ha ba kena Ntate Motlaong social platform ya rona amen ho ko kene monna ka bue hle ha ko bue monna hore na o batla eng bophelo bo ba busula ka o batla eng monna bophelo bo ba bobe ha kana o batla eng Ntate Motlaong potswena ke potso o tlolohileng amen yang ho monna hore na monna o batla eng a ko re jwetse ka jeno
a ko bua re na ha o phela ka tsela yo phelang ka yona o batla eng a ko re letsetse 089 110 1111 monna o batla eng he a etsetswe hore ha bana ba bapala strateng a ska nka ngwana a tetelwa sa fumanwe khara wardrobe a se a senyile a ko re jwetse ha o le monna kwano monna o batla eng mainetswela pele ntate Motaung taba e leng bohlokwa ke ena ke ya hore modimo ha a tla o bopa monna ke kopa nke ke khutlele morao hanyane hallelujah nke ke shebe mohla modimo a neng a bopa motho hane a bopa motho a bopa monna ntate Motaung ho nkile modimo hore modimo a be le plane pele kapa a be le sepheo amen ya re ha a tla ba le mohopolo le sepheo a re ke batla nthwena e leng ho nna e be ho motho ke batla le sepheo a be le plane monna o batla eng ntate Motaung bebele ha e bua e re motho bopue ka lerole la lefatshe bebele bua mantswe yana bukeng ya Genesis kgaolong ya bobedi temaneng ya bosupa e re Jehova modimo a bopa motho ka lerole amen la lefatshe amen amen modimo ya phatima modimo ya halalela modimo ya hlwekileng ntate Motaung a ke re shebe ka tsela nna mmoho le wena le momamedi modimo a theohela fatshe bitso la hore a bope monna a kena ka hara lerole amen modimo ya hlwekileng bokeletsa lerole a ko kena ka hara lona ntate Motaung o bone na o tlatswa o le jwang hara lerole lena a ko kena ka hara lerole o bone dietata ha di tsanne di beng na amen monna o batla eng maine modimo a theohang ka lerole bokeletsa lerole modimo a kena ka hara lerole o re etse monna ntate Motaung sheba temana ya bosupa kgaolong ya bobedi bukeng ya Genesis Jehova modimo a bopa motho ka lerole la lefatshe mme a budulela dinkong tsa phefumolo ya ho phela mme motho ya eba moya o phelang ntate Motaung ha ka tsa ho nka lerole a bopa motho la dina go sekolong ke santsane ke le moshanyana o ne o ena ntate Motaung le nako yo no phirilo bopa ka yona hallelujah ne ra go khutla fumane matsoana hao a khena phefo le tsopa jole ke na le hore nke ke ba pise ke re mare modimo ha bopa monna bopa monna ntate Motaung a tloa modimo a tlatse a bopa monna ka lerole la lefatshe wa bohlweking ba hae modimo a sa mona bopa monna hore e be sebopua se phelang ha a tla ska ba mo tlohella fela bebele re a budulella dinkong tsa hae phefumoloho ya ho phela ntate Motaung a fa monna mpho e bohlokwa moya wa hore a phele moya wa hore a phele empa ka lena re bona banna bana le moya mpa ba shwele maina o reng ntate Motaung tumelle nke ke eme mona modimo budulelle se moya hore a phele empa ka jeno motho o na le maina ka kata hle ka ka kata jeno lena o na le moya empa ha phele o na le kele empa ha phele ntate Motaung modimo re sile tsohle empa bothata ke bona ha se banna kaofela mamela hantle momamedi re shebile fela taba ena ya diketso tse shabisang dihlooho monna e le yona a emeng ka pele ntate Motaung modimo a mo bopa a budulella phefumoloho yena hore e be sebopua se phelang potso ke ena na wa phela na wa phela na
na wa phela na ha o shebile dintho tso di etsang wa phela na wa phela na bana ha ba lla ka wena na wa phela na ha ntate Motau ditopane di tswa na wa phela na kakata ntate Motau puso ke ena se bopua tsena se modimo a se sileng se phela na se a phela na ka ndina ntate Motau hona le mmere nna ke a tseba ke le bua nnete nna no la Makgulong ha phele ka tlung ka mona ka tlung ka mona ka nnete ke bua nnete ha hona sepheo o monna eno yo ke phelang le yena monna eno ha ana polane ya mo yo ke dulang le yena hona le ngwana ya hlokang ditaba ha bana ba bang ba bua ba batla bontata bona ngwanenwa o batla ntho a ka e fumanang ntate Motau ha ke tsebukile wa bona bana ba na le nako yo ba tlhokang ka rona ntate wa ka o etsa shena o bone ngwana e mong a tsaya tlhokonyana o batla ntho a ka e tshwarang wa ntatae ha e thole Motau o batla ntho a ka e fuparang o hloka ntho fela a ka shehang ka yona a re nna ntate wa ka o etsa tjena ha e thole ngwanena o le batla re mo timela ditaba bua maine re timela ngwana enwa motlotlo ntate Motau a kampatsana ka thoko gore a seka utlwa go bua ka ntate kakata gobane ba mmone ntatae maobane e le labohlano e re ha fetsa ntate Motau a ba sa supa speedrata fela bana ba ntse ba le teng ai ba sa boja ntate Motau a gautse terata e re ga botsa thuetsang a re ga ona ntho e ntšha mona ba e tseba ke mekgwa ya bona ye bodileng yo monna na wa phela monna na o a phela na o a phela na seo se etsang o bona o phela wena go ya ka mo o etsang ka teng o bona o phela go ya ka mo o tsamayang ka teng o bona o phela go ya ka mo o leng ka teng kakata ntate Motau re ka ema mona manole na la fela na le monna tšhelete ya hae a e dule bankeng moruti maine tlhoka ntlo ena ganyane ntate Motau ke a phatloa tsamaya ka tšhelete ya hae o e tlameletse thekeng le viping go yena moruti maine ema ka ntle kakata ga tshwanetse tšhelete ya e tsetele e tswele yena molemo le bana ba hae e tswele mofumagadi wa hae molemo ntate Motau ntumelele ke bue mantswe yana ga e tlameletse go yena o tsebe gore tšhelete eno gotimaine se ka ba e bua lenaneo la Makgulong o ska e bua hle amen monna na wa phela thijwa ka mona o thijwa ka mane na wa phela na ntate we o thijwa ka mona o thijwa ka mane o phaphile o thijwa ka mona o mo a sa tlameyang go ba teng ntate Maine mofokeng wa ka e motle ke itse o konke koloi jwalo ka ile sonta ha tjena ntate ha o tswa kerekeng ebe wa potolowa mono ka re ho motse o tlo bone mohlola o nke koloi ya hao ntate wa ka o ye charge office ha o fitla charge office o botsa maponisa hore na ke batho ba bakae ba neng ba tlile ba tlo reportana mafelong a na beke ha o qetile o ye mochari mo ho isitsweng dithopo tsa rona teng e re ha o qeta ntate Maine o tsamaye mona ditseleng mona di N1 di N2 di N o ile o bona rona o fumane monna a eme mono a nwele mara a batla lift ntate ke ka mo re phelang ka teng kore na re a phela na o butsitse mofokeng ska ba siya spetlele re ya spetlele le nna o ya spetlele ha o fitla spetlele o tla bona bana ya bara mona a ko kene bara bone manesa na matha jwang bosing ya bara o lo bona banna ba thuntsweng ya bara o lo bona banna ba kakatilweng o ile bona banna ba gagatilweng ka dithipa ya hona jwang ntate Motau potso ha e tloa pelise monna o batla eng haleluya ya re tsamaong ya lenaneo lena ya ba potso e re monna wa phela na
kore ha o itshebile wa phela Ntate Motaung re nke ke emelle ka thoko nna le wena le mang a gore ke re emelle ka thoko e be se re botsa potso monna ha o itshebile wa phela Hallelujah. o shebile diketso tseo di etsang wa phela ha ke re xa ndiyekelelwa nguwe Thixo ngophalala njengamanzi hanyani fela Mofokeng Ntate Mayini xa ndiyekelelwa nguwe Thixo ngophalala njengamanzi ke sebaka sa Ntate Moruti Mayine ngwana Chief Kaka Ntate Motaung pina ena ere hanka ka tlohelwa ke wena ntate modimo ke lo phalla jwalo ka metsi jwale Ntate Motaung potso ya rona ha e tloha fatshe lenaneo la Makgulong ha e bua le monna ya rena o batlang o batla eng ka re tsamaong ya lenaneo ya bapotso o kena ye nngwe hape Ntate Motaung ya Moruti ye shebaneng le monna ya Moruti mme Ntate Motaung se ha ka jeno lena ke thapelo ya ka ore monna ye molemo Moruti ya sa hemang hantle ba ya bobedi potso ere na wa phela na wa phela na ha o shebile wa phela hey gore wena ha o itshebile a go ipeskaleng re se ra o beya skaleng tla ka re a gola wena ka wena o ipeskaleng na o a phela na wa phela na Ntate Motaung ke shebile nako mo e leng hona teng re ntse re le bukeng ya Genesis kgaolo ke ya bobedi Genesis 2 ne re bala verse 7 momamedi ingole ne re lo Genesis 2 verse 7 Ntate Motaung re tlola ditemana tse mmalwa re ya temaneng ya 15 jwale hona jwale re ya verse 15 ke mo temana ke ya 15 ya ba Jehova Modimo o nka motho a mmeha tshimong ya Edene ho ilema le ho ilebela Ntate Motaung potso ya boraro ke ena monna o hokae monna na o tshimong o hokae na o ntso tshwere poso ya hao na o ntso lebela na o ntso o lema na hey man Ntate Motaung ke potso ya boraro ena e tlang ho monna hey Ntate Motaung le bua mantswe ana re ya ba Modimo o nka motho a mmeha tshimong ya Edene ho ilema le ho ilebela a monka mo beha lefatsheng a mo beha mvanti ntate a ka mo beha mvanzam ore na o mmeile ho kae ho di-protection tsena tse robong a re ho yena jwale lema o lebele lema sebetsa o leme o lebele mamela mohopolo wa hao e be o lema Mayine ha o etile o lebele seo se lemmeng Ntate Motaung ha ona Modimo a itseng tsa mo bolaya bana ba banana teng ha ona Modimo a itseng tsa mo eta teng ke jala kapa ke ha ona Modimo a buileng jwalo o re e ya tshimo ke ena e leme o ilebele o ikate ka puo ya Mzansi o be security tshimong ena Ntate Motaung Modimo ore monna ha ko beha mona yes sebetsi wa hao ko lema hallelujah khwela shebella banna ba bang ha ba sebetsa halala sebetsi wa hao ko lema khwela o bapala ka kotulo ya hao e lebele ke mosebetsi wa hao Ntate Motaung ka bomadimabe o senga ka seno lenaneo lena momamedi mamela hantle se ha sore le shebile bontate kapo banna kaofela a ke re lokise a ke re saole Modimo bua mantswe ana hore lema ha ke batla o sokole ke batla o leme mme a ka o lema o lebele potso gore na ho kae o kae batse o kae monna o kae
o ba a re bana ka tlung ho kae o ho kae ha isale o tlola bohlano o ho kae ka moqebelo o ho kae ka sontaha o ho kae ka mantaha o ya kae o ya o le jwang mo o yang teng Ntate Matau re ke re mo botsa o tsale hore na o tla ba ho kae ka mantaha ha o tla be re kgutlela mesebetsing ba bang ba qala mantaha ho ya kona sheba ba mesebetsi ya bona e ntse le mesebetsi ya matsatsi a supileng potso ko re na o ho kae monna modimo wa o batla hore na o ho kae shebile banna ba bang ha ba lema ha ntse ba lema o ba shebile wena ko wena security ya bona hore o lo bua ka bona o bue ditaba tseo sentsa hao lema ha o le monna o lebele mono mo le menteng lema ha o le monna ntota lema sebetsa Ntate Matau ha eba nako e le teng ne ke tla re sesiu sa rona mo o kwa hule sanko mota ba ke ba re uphutile matsogo shebile ha banna ba bang ba sebetsa shebile banna ba bang ha ba sebetsa uphutile matsogo shebile banna ba sebetsa o tshwaranyane ba ile tlo ya mabenkeleng jwale re lo lema jwale ha re etse tsena re lemela le CDFM re lo lema Mamedi a ratehang hona le ntate mo le nteng ya utlwang bohloko re banna eka ho bua ka bontate ha re bui fela mona re bua fela ka re bua ntho tsena tse etsahalang mo ho ntso hlahela letsoho la ntate mo Mamedi nahana ngwana hao a bapala ka ntle strateng a nyamele e re ha ho botswa ngwane mong ngwana re o nkuwe ke ntate mong wa di overall tse blue o nyuluile le yena e re ka mora matsatsi ngwana hlahe e se ile mofu a sa utlwa ka lephuka a sa utlwa mo Mamedi ha khona banna hai hona le monne mong a tlalla re empa ntate Motau mono le ntate Maine banna basadi bona basadi a re ka jeno lena e tla nako yeo ka yona re tla ha ke re bueng taba yena e re shebileng hona jwale makeisheng a rona ke di-gang Virginia mona batho ba robale ba yalla ke di-gang ho duma dithunya ho duma ho lla thipa ke bo mang ba hlabanang ba bolayanang ke bana ba rona ba bashimane ke bana ba rona e re ke leboe ke na le mang lebitso Precious ya wa Matebesiya matingane a re monna o batla eng a re ntate Maine o botsa potso tse bohloko monna ka o dutse le lona o mametse hona jwale ka jeno itse a hae ho yana o batla ho mamela matingane Mary ntate Maine re ya leboa ka mantswe ane a monnatiano a ho buang ka ona re ya leboa Tshepo Maphaila a re jo ntate Maine hobaneng o bua taba tse bohloko kana Fixo Motshwenenga a re a leboa enji wa kgwedi le yena so le hlophe le yena a re buang bontate le buang nnete nnete e ya hlaba ke ya mabenkeleng mo Mamedi a ratehang rona kwano mona Afrika Borwa ha re ka ithuta re lokela ho ithuta ka matla ha hona radipolotiki ha hona le polisa ha hona nese ha hona mang moruti ha hona sebuhudi mang kapa mang ya itseng bana ba beteng bana ba teng bana ba rena le mbona ka lerato la rona mme rona jwalo ka setjhaba rona jwalo ka batswadi re lokela ho ema ka maoto ho khalema le ho bua le bana ba rona ha o le mme o tla bua le molekane wa hao o tla bua le yena hona le ntate e mongwe ka reng wena ye ntate a ko rapele mono a mmengwe moketeng ha khone le o rapela ha tsebe le thapelo hona le ngwana moshemane hona jwale yo ka reng o re fela hore e tsebalang gore Besalema e tsebana ha e khone Jehova ke modisa wa ka ha e tsebe diswa ke thipa o diswa ke matekwane o diswa ke dithethefatsi o diswa ke go sebedisa dithethefatsi hampe
o diswa ke jwala tauwe hona jwale kena ka tlung ka mono a tauwe a tauwe a bile a o tella ha ona ntho bohloko re ngwana wa moshimane o motswetseng a kene ka tu hona le monga bolaile ntatae maobanyana mo hona le monga bolaile mai maobanyana mo o motswale a o mathise ngwana chief ngwana o lelekise ka thipa ha hao ka tlung mo iseng ha hae nie man ai Ntate Motaung maine man ke a hana bana ba rona tshwantse re bue ka tsela e nngwe le bona bua Mofokeng ke shebile nako me le ngwana teng o ba re tshwanetse re nke mothinya hape o mong dipotso di tharo tse shebane le monna tse shebane le mohlankana le tse shebane le moshanyana ino ha o ntate maine o batlang o batlang ngwana ka o batla eng o batla ntshebediso e mpe ya dithethefatsi bona e etsa jwa ho ya tshabe ho hobe ho sebedisa dithethefatsi ha ho ya loka ho hobe ho tawa ngwanaka ha ho ya loka o ntso nkga le majwala mosebetsing o lo tena batho ka di lifting o nkga rwaza o nkga selatsu ke eng e bitsa maine ke a pota jwa Ntate Motaung le nna ke tsebe momamedi ha kena ka bolelle na ibitsa anka ka lifting motho tawe a o tawise wena o sane jwala o tawe ka lifting maine kakati Ntate Motaung ha re ha ba kola mananeo lena o tsere tharo ba tshwana wa phela o kae me Ntate Motaung na ko mo emeng hona te momamedi wa tseba hore ke nako yo re khodisi Ntate Motaung ka jone le tsatsi ke la leshome le nang le metso e meraro moruti ka jone ke di 13 momamedi tsamale nna tsamale Ntate Motaung hle mme Ntate Motaung le tsatsi ha ile la leshome le nang le metso e meraro ona le mohlankana yo re mo shebang moruti lebitso la hae le hlalosa modimo wa mamena ntse re eme bukeng ya Genesis Ntate Motaung leshome le nang le metso e supileng Genesis 17 opola momamedi letsatsi ke la leshome le nang le metso e meraro temaneng ya mashome a mabedi a nang le metso e mehlano 25 Genesis chapter 17 verse 25 Genesis 17 verse 25 moruti wa ka e ba sebua mantswe ana Ntate Motaung me Ishmaele morahae o nana le dilemo tse 13 e banna mohla a bolotswang maine Ntate Motaung modimo o itse sere ha ngwana na le matsatsi a robedi he banna a se a bolotswe empa Ishmael ona saletse yena bolotswe ha na le dilemo tse leshome le nang le metso e meraro Ntate Motaung o ine ka re ka le bang fela ai maine jwale le bakana o re a bolotswe hona le ntho modimo a reng e tshwanetse la khuwe ya e lo re tlo tseba ho fumana moruti maine tlokwana Ntate Motaung hona le ntho e tshwanetseng e khuwe e lo re tlo tseba ho atewa ke bua le monna o tseng hona le ntho e tshwanetseng e khuwe o tlo tseba ho atewa ha o ka motawa o tla apewa ha o ka tloha ho sheba banna ba bang o tla atelwa ke mehopolo di-visions Ntate Motaung ha o ka wa tlosa dintho tse tshwanang mabaka o tla atelwa ke thabo bophelong ba hao amen lelapa lena le ka kgona Ntate Motaung ha o ka wa tlosa ho senya tjhelete ha o ka tlosa ho bapala ka moruo modimo a fileng ona modimo o laela gore tshwanetse bana ba batona ba tle ba bolotswe ba neng Ntate Motaung ka ha ke letsatsi la leshome le nang le metso e meraro bebele e re Ishmaele
yena bolotswa hana le dilemo tse 13. re kwetse mona ntate Maina. Amen. mme ntate Motaung ha re kwana mona nna le ntate Molemo dipotso di tharo o batlang na wa phela o hokae ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Amen. Ke a leboha moruti.